presidenti che consegnano il palio. Che è già allo slargo delle zingare.